Orang munafik itu hatinya selalu merasa terancam. Ada orang yang batuk sedikit aja, dia pikir itu kode buat kudeta. Ada orang kasih saran, dia pikir pula itu pembunuhan karakter. Padahal karakter dia memang sudah mati sejak dia lebih takut kehilangan jabatan daripada takut kehilangan kejujuran atau hati nurani. Sungguh orang-orang munafik itu ditempatkan pada tingkatan yang paling bawah dari neraka nanti, dan kamu tidak akan mendapatkan seorang penolong pun bagi mereka. Quran Surat An-Nisa ayat 145.